Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Kana nĩwatinda nesa Wakatano wa ũmũnthĩ, matukũ nĩ 30 mweinĩ wa 9, mwakanĩ wa 2022, mũthenya wa mũthya wa mwei ũũ wa 9, mũthenyanĩ wa ũnĩ twĩkũnalya mwei ũngĩ wa 10. Nĩtũkũmbanĩsye maũvoo kĩvathũkany'o kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba na isionĩ ingĩ sya nthĩ ya Kenya, ĩndĩ mbee na ala tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ. Vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ngwatanĩo ya Azimio oka kũvũthĩĩsya ũneeni wa Mũsumbĩ William Ruto kwĩoo mbungenĩ. Ekali ma Yatta na Masinga kwambĩĩa kũemewa nĩ matinga kuma silikalĩnĩ ya kaũnti ya Masakũ. Mbunge kwĩkwatĩw'a kũthũima nzama nzaũ ya maminista kwĩ kyumwanĩ tũendete. Na twĩna ngewa yĩ mwanya ya MCA mwolote mbungenĩ ya kaũnti ya Kitui Mwandu, Jacinda Mary Mwoni, ũla ũnatũaa e mũsikalĩ wa kanzũ. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũkethya na na ũthokya nyie nĩtawa Robert Mũtuku, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko, na tũkwatĩanĩa ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla Facebook page yitũ nĩ Mũtongoi TV, kana kwĩsĩla YouTube channel kitũ nĩ Mũtongoi TV stroke FM. Na twĩambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana mũtongoi wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, e mwamba na atongoi angĩ ma Azimio Oka nĩmavũthĩĩsya ũneeni wa Mũsumbĩ William Ruto kwĩoo kĩkalonĩ kya vamwe kya mbunge ya katĩ na ĩla ya Senate, maiweta kana ndaneeneenea maũndũ makonetye ũkwati wa nthĩ ya Kenya na ngalama ya mĩkalĩle. Kalonzo eweta kana ĩvinda ya kwĩkũnĩa maleve nĩ ĩthelu, na yu nĩ ĩvinda ya Akenya kwona silikalĩ ĩyĩtaana ene nthĩ ala maendeeie na kũvinyĩĩka, vala watũla mũtĩ silikalĩ ya Ruto kwa kwĩlingya manoseleeile silikalĩ ũkwati wa Kenya wĩ mwanangĩku vyũ. Mwandĩki witũ Benjamin Mwaka nũendee na ũtũmbanĩsya maũvoo asu, na twĩthĩwa twĩũnengeleelya o tũendeeete. Tũisonga na mbee nĩ kana nzikayonĩ sya kwĩanĩĩsya mawatho make kwa ene nthĩ ma Masakũ, ngavana wa kaũnti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwambĩĩsya walany'o wa kũĩmĩa ene nthĩ isionĩ kĩvathũkany'o Ũkamba wa Yatta na Masinga. Yu ene nthĩ ma ũkwati mũnini kuma isionĩ ii sya Yatta na Masinga meĩkwatĩw'a kũtetheka na matinga nzikayonĩ sya kũĩkĩĩthya nĩmaĩma lĩu wa kwĩana. Daniel Mwongela na maũvoo aa. Kĩthitonĩ kya kwĩanĩsya mawatho ala ũnathanaa kwa ene nthĩ ĩvindanĩ ya siasa. Kwĩ ũmũnthĩ, ngavana wa kaũnti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwambĩlĩĩlya walany'o wa kũtetheesya aĩmi kuma mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini, vala ndaneena na andĩki ma maũvoo waelesya kana ĩseso yĩĩ ĩtha yĩivikĩa aĩmi mbee wa 3000 na kũĩma eka mbee wa 700 kwa aĩmi nthĩnĩ wa isio syĩ kĩvathũkany'o ila syĩ Masinga, Yatta na Mwala. Today, we are starting a program of Chakula Mezani Tractor Program Commissioning. This is part of the food security program for Machakos County and as part of 100 days RRI program. It will run from 27 September to December 2022. We intend to cover 760 acres spread across the county where there is land that can allow plowing of tractors. There will be 3,040 beneficiaries. Na wĩ o vo nĩwathana kana walany'o nũendee na ũtaiwa kaũntinĩ yonthe nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana aĩmi nĩmaendeea na ũkwata masyao ma mũũndanĩ na kũĩkĩĩthya kana nĩkweethĩwa na lĩu na kwĩvetanga mũisyonĩ wa kwĩkũmbĩlwa nĩ nzaa. Ĩngĩ ndaelesya kana ĩtina wa walany'o ũsu nĩmekwĩtha mainyaĩĩkya mbeũ kwa aĩmi mbee wa 1500 nthĩnĩ wa wodi syonthe syĩ 40 vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, nĩ kenda kũkĩĩthya kana maũndũ ma nĩma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩmaendeea na kwaĩla. Program ithi tũkwambĩĩsya, ala meũnengwa mbeũ meĩkĩwa in clusters, in group, meĩkĩwa kĩ kĩkundi. Ti sawa? Na ve ala membwa mamaũngamĩe, mbeũ isu siatĩĩwe ivandwe. Na ũnenga mbeũ wata, ũkambĩlĩa vau nza kwaku. Mwavanda, twaketha, lĩu waingĩva, nĩ ndengũ, nĩ mboso, nĩ mbemba, tĩkathooa, twĩyĩie lĩu witũ. Nĩ kenda ĩvinda ya nzaa, andũ maitũ makeka ata? Makatetheka. Nũndũ kwĩ na thĩna mwingĩ kũũ nthĩnĩ wa kaunti ya Masakũ. O ũndũ wĩ o vo, Wavinya nĩwaelesya kana nĩmekwĩtha maithĩnĩkĩa ũũngamĩi wa kĩw'ũ kĩla kyumĩte Masinga, nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyaũngamĩa kĩw'ũ kĩu vandũ va Kitwasco. Tunauziwa maji na Kitwasco. Tumeanza kuongea tu separate Kitwasco na Yatta Masinga Water. Maji ya Yatta na Masinga itakuwa ikiuzwa na Masinga Water Company. Wa Kitui tutawapatia maji. Sisi hatukatai. Hao ni ndugu zetu. Na kama hawana maji, hawana maji. Lakini maji ya Machakos County itakontroliwa hapa. Na kampani zetu, pipes zetu, tanki zetu zikiharibika, sisi wenyewe tunajitengenezea. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma Ikalakala, Masinga, kauntinĩ ya Masakũ. Nĩ kana kũthũkũmĩthya manifesto yake kwĩanĩĩsya mawatho ala ũnathaa ene nthĩ ĩvindanĩ ya kwĩkũnĩa maleve, Mũsumbĩ Doctor William Ruto ethĩwa ayĩkwatya maminista make nĩmeũvĩtũkĩthw'a nĩ mbunge ya katĩ na kũkwatĩĩa mĩvango ĩĩ yake. Kĩvalũa kĩnene mbunge yasyoka syĩkalonĩ kyumwa kyũkĩte kĩĩthĩwa kũthũima maminista aa, ala aingĩ moo nĩ ateti na meona masola ma makoani kotinĩ. Benjamin Mwaka nĩwatũmbanĩsya livoti ĩĩ. Kwa ĩvinda ĩngĩ, President William Ruto nũthingĩlĩle vai ũndũ ũthũkũmi wa mũvango wake wa nthĩ wa myaka 5 yũkĩte ũtonya kũanĩĩa ethĩwa masyĩtwa ma andũ 22 ala ũnatangasie kũtw'ĩka maminista na maovisa angĩ ma silikalĩ ala ũvanie kwolota maivikĩĩa kũvĩtũkĩthw'a na mĩtũkĩ nĩ mbunge kwambĩĩsya mawĩa moo. I want to persuade you that the legislative agenda I stand here to prosecute deserves the bipartisan support of this House. My administration is pursuing a transformational program that offers a uniquely all-Kenyan moment which calls for unity of purpose in the legislature. Silikalĩnĩ ya Ruto, Ũkamba nũkwatie maminista mbee wa elĩ. Mũyumbe wa Mwingĩ ya Katĩ Gideon Mũliungi eweta Ũkamba nũnekwatĩie mwanya mũseo silikalĩnĩ ĩĩ, na yu kĩvalũa kĩla kĩtialĩte nĩ kũthũima maminista aa, na mũno ala aingĩ moo mena masola ma makoani kĩvathũkany'o mbatũkanunĩ sya koti. Nũnatũnengie Akamba atatũ katika cabinet yake. Kĩu nĩ kĩndũ kya maana, na nũndũ nĩ syana sitũ, nĩtwaĩlĩte kũmũtũngĩa mũvea. Na tũũkathĩa mũno Penina Malonza kuma kũya Mũtomo. Tũikathĩa Monica Juma kuma kũya Nũũ Mwingĩ. Na tũikathĩa Mũtũa, Alfred Mũtũa kuma Masakũ. Kũu nĩ mũvea nũndũ wa kũtũnenge andũ asu, lakini andũ ala aingĩ maingĩ manasakũiwe, karibu nusu ya andũ asu mena makoani. Kwoou nĩtũkweteela moke mbunge nĩ kenda tũsisye kana nĩtũũmavĩtĩthya kana nĩtũũmavalũkya, nũndũ twaĩlĩte kũvĩtĩthya mũndũ wĩna makoani ma ũng'ei atw'ĩke minista wa silikalĩ ya Kenya. Nake mũyumbe wa Makueni Mwandu Susan Kĩamba eweta President William Ruto aĩle ũtaa maminista make ala aingĩ moo nĩ ateti ũndũ wa kũthũkũma malembeta onthe kwa wĩananu, ateo nĩwaĩle ũmatw'ĩĩka na atetheesya asomi, mĩvĩa ya maũndũ ma nthĩ sya nza, ũtalii na ndambũka, na ũla wa ũtai kwa President maũndũnĩ ma ũseseei nĩyo ĩnanenganiwe kwa Ũkamba, kwa ũla ũnaĩ ngavana wa Masakũ Alfred Mutua, Mwandu Penina Malonza, na ũla ũnaĩ minista wa mwaki na lato Mwandu Monica Juma. Ministry ya Foreign Affairs nĩ nzeo embwa ũla ũnanengiwe governor, former governor Mutua, nũkũthũkũma nesa. Kwĩ opportunities mbingĩ mũno vyũ sya ũkomana na donors, na akamaete makatethya Ũkamba witũ. Na mũno mũno, ona mũndũ e politician, kĩla wĩkaa nĩ ũnengana guidance, ethaa na staff technical. Ona kau ministry ila twanewa, aingĩ nĩmekwĩw'a kana syĩ vaasa na kũya ground kwitũ Ũkambanĩ. Nĩasya mũsumbĩ nĩwe commit na asya atĩĩ, we thũkũma kĩla Mũkenya ona kũla ũtaneekũnĩwa kula. Kwoou ona ti lasima ethwe mũndũ ũla ũnengetwe mwanya wa ndilikasa kana maũndũ ala tũũkonia namo aumĩte kwitũ. Etha nũkũ practice kĩla waneena, aasya nũkwĩtha na principle ya impartiality, kana kwĩtha ũteekea ũvande ona ũmwe. Nyie neew'a nĩ na mũĩkĩĩo wa kana nĩtũũvikĩwa ĩ maendeeo, tũikethe na wia. Nthĩnĩ wa silikalĩ ya President Ruto, minista mũvĩanĩ wa kĩw'ũ kwa silikalĩ ya Kenya Kwanza avanie kwĩsĩla mbunge kũthũkũmĩthya walany'o wa ngwatanĩo katĩkatĩ wa andũ mbene na silikalĩ, kwambĩĩsya mũvango wa kũnyaĩĩkasya na kũthoosya kĩw'ũ nthĩ nima, mũvango ũla kwĩanana na mũyumba wa Mwingĩ ya ĩũlũ Engineer Paul Nzengũ wĩthĩwa ũimina mathĩna ma kĩw'ũ kona syonthe sya nthĩ. Na yu nake Seneta wa Masakũ Mwandu Agnes Kavindu na Seneta Mwolot Beth Syengo meenda mũvĩa wa malembeta na isio ila mbũmũ kũtũngĩĩa kaũntĩ ya Masakũ kĩlasinĩ kya kaũntĩ ila syĩkũmbĩlawa nĩ nzaa na mũnyao. Na ĩngĩ silikalĩ ĩĩ ya katĩ yĩikunĩkĩla ũito wa mawalany'o amwe Ũkamba ta mũvango wa waki wa nyũmba, kwa Kĩsũngũ housing. Ve na mũvango wa silikalĩ yake ĩke public private partnership, ũla ũndũ andũ ma sitima, mũndũ ũtonya ũthi kũseũvya sitima wake, ala maseũvasya sitima na mote ya silikalĩ. Wĩthĩe mũndũ takwa no nĩthi ngenza silanga wakwa mũnene, ngaseũvya kĩw'ũ kĩkethĩa kĩ kĩseo, na ngatea silikalĩ, nayo silikalĩ ĩkata. Nĩnoona ũndũ ũsu naw'o nĩ mũseo mũno. Ĩlembeta ya Ũkamba nĩyaumiw'e kuma kwa ulcers areas, Masakũ County, that is. Na nĩmwĩsĩ kĩu nĩmbĩthĩtwe ndiũkitĩa nĩ kana tũtũngĩwe. Nĩngũkũlya mũsumbĩ nĩ kana andũ ala angĩ mena nzaa mayĩaĩwa o malĩu na kĩla kĩngĩ mekwĩmbwa makĩaĩwa, Masakũ ndĩkole, nũndũ nĩendee na kũkita tũtũngĩwe pala, pau pala, nũndũ nĩvo twaĩle kwĩmbwa tũĩ, nĩ kana wĩthĩe embwa nĩ siw'ũ nĩtwakwata, embwa nĩ lĩu nĩtwakwata, na maendeeo ala maĩle kũkany'a vamwe na area isu syĩ na nzaa nĩtwakwata. Nĩ na ĩkũlyo ta ithyĩ ekali ma Ũkamba, housing project ĩĩ ĩkatethya mwananchi kana mwene nthĩ ũla wakũĩa mashinani kana ĩtheo vyũ ata, na ĩkakua ĩvinda yĩana kũmũvikĩĩa? Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee nĩ kana MCA mwoloote mbungenĩ ya Kitui Mwandu Jacinda Mary Mwoni, ũla ũnolootilwe nĩ kyama kya Wiper kũlika maũndũnĩ ma ũtongoi, e na ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa kwona ndoto yake ĩkĩanĩĩa. Jacinda ethĩĩtwe e mũsikalĩ wa kanzũ ya Kitui, aithũkũmĩla mawakonĩ ma mbunge ĩsu na ĩngĩ sokonĩ wa Mwingĩ. Ateo yu nĩ ũmwe wa amemba 57 ala manaĩthiw'e kĩthitũ kũthũkũma kwa ilungu ya myaka 5 yũkĩte. Mwandĩki witũ Onesmus Kyalo nĩwaneenania na Jacinda na atũmbanĩsya ngewa ĩĩ yake. Jacinda Mary Mwoni, MCA mwoloote mbungenĩ ya kaunti ya Kitui ungu wa kyama kya Wiper, nĩ ũmwe katĩ wa amemba 57 ma mbunge ya kaunti ya Kitui ala manaĩe kĩthitũ. Jacinda Mary Mwoni we nũũ? Jacinda Mary Mwoni aumĩte wodinĩ ya Kĩomo Kyethani kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua vaa kauntinĩ ya Kitui, vala ũnathũkũmaa myakonĩ ya mbunge ya kaunti ya Kitui ta mũsikalĩ selekalĩnĩ mbĩtu. Jacinda, maũndũ ma ũtongoi ethĩĩtwe aimamelelya mata kwa ĩvinda ĩasa, ĩndĩ nzĩa sya kũlika ũtongoinĩ syĩmwaĩa. Jacinda kwa ĩvinda ĩmwe athũkũmaa wĩa wa kũthesya syoo mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, selekalĩnĩ sya mĩtiũko itanamba kwambĩĩa, vala waandĩkiwe nĩ Mwingĩ Town Council ta mwosany'a wa koti mũsyĩnĩ wa Mwingĩ kana mũsikalĩ wa kanzũ, vala wambĩlĩĩlye ũthũkũma vakuvĩ na ala kwa ĩvinda yĩu meetawa makansala, vala ũkũweta wĩa ũũ ta woswĩte mathĩna maingĩ na kĩvũthya ĩla wathi kwosany'a koti kũla kwĩ ene nthĩ, ĩndĩ oomĩĩsya o tondũ ũkũelesya. Kuma namina sukulu, nĩnaandĩkiwe ta casual kũthambya kyoo vandũ va myei 3. Then after that, nĩnaendie kwĩka atĩ, nĩnaandĩkiwe ta mũsikalĩ wa kanzũ Mwingĩ Town Council. Nathũkũma vau, naandĩkiwe 2012 mwei wa 8, nekala vau mpaka mwei wa 3, taliki 18, 2013, nĩyo nookie Kitui County Assembly. Ĩtina wa selekalĩ sya mĩtiũko syambĩĩa mwakanĩ wa 2013, Jacinda nĩwambatĩsye ndeve na aandĩkwa myakonĩ ya mbunge ya kaunti ya Kitui ta mũsikalĩ, vala wathũkũmie kuma mwakanĩ wa 2013 mũvaka mwaka ũũ wa 2022. Jacinda aiweta wĩa wa ũsikalĩ ũnaĩ na maũmo ta mũndũ mũka kwake, yĩngĩ kĩvũthya kya amwe ma amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui kumana na wĩa wake wa ũsikalĩ, vala ũkũweta ĩtina wa kwĩthĩa manatwaĩĩsya ndambũka vamwe na amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui, amwe nĩmaneevathanaa ũtee nake kumana na kwĩthĩa ate memba wa mbunge ya kaunti ya Kitui, ĩndĩ e o mũthũkũmi wa kawaida. Nooka katika Kitui County Assembly, nĩneethĩiwe nĩ close vala ve ma MCA, na ethĩa vala makũthi, nakwa nĩngwĩthĩwa ngwendeew'a nĩ kũvathi, nĩkwĩthĩa nĩnendaa kwĩkala vakuvĩ na siasa. Tũmaumalũkaa na ma MCA tũkathi o kũndũ, lakini ũkwĩthĩa ma MCA ti ta, yani ti ta makwona mũthũkũmi ta mũndũ wĩ maana, ta mũndũ wĩ ũtonya kũtw'ĩka kĩndũ. Ĩngĩ nĩwaweta kwĩthĩa nesĩlaa mathĩna mayamũtũla ngoo, nĩwaendeeie na wĩa wake na kwĩthĩa endete kwĩkalany'a na atongoi na kũmethukĩĩsya, ĩndĩ amwe mayĩvathana nake, kũyaatumwa ekana na woni na kĩeleelo kya kũkũnĩa maleve kyama kya Wiper, vala ĩtina wa mĩthenya mĩvũthũ ũnyuvani mũnene ũtwaiwe, ũnakũnĩa maleve ateti ala manongamĩte ungu wa kyama kya Wiper, o na kwĩthĩa mwanya wa kũthi ndambũkanĩ sya kĩũteti atanaũkwata kwĩthĩa aneena kĩanda kya kũsunga myako ya mbunge ya kaunti ya Kitui, akwata mwanya ũsu, nũnũmalũkaa na kũkũnĩa maleve ateti ma kyama kya Wiper. Ĩtina ũnyuvani kũtwaiwa na amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui kũnyuvwa, kyama kya Wiper nĩkyatangasie myanya kwa ala makwenda kwolotwa nĩ kyama kĩu kũtũma valũa makũlĩtye mwanya ũsu. Jacinda nĩwoosie ĩvuso yĩu na kũtũma valũa akũlĩtye anewe mwanya ũsu, ĩndĩ weethĩwa ena nzika ndekwata ĩvuso yĩĩ ĩtina wa kwĩthĩa amwe manakũlĩtye mwanya ũsu manaĩ na masyĩtwa manene, mbesa na nguma sya ũtongoi. Ĩndĩ kĩsũanĩo kyake kya kwĩthĩa eyumĩtye mũno kũthũkũma kyama kya Wiper, anaĩ na woni kana nũtonya kũkwata ĩvuso yĩu. Kĩndũ kĩĩ kya nomination nĩnakĩ-expectaa nĩkwĩthĩla nĩthĩte nĩ loyal kyamanĩ kuma 07, ona nde kĩvandĩ. Na mwaka ũũ wa 2022, ĩla noonie twewa twa apply, nĩna apply katika, nĩna apply, na na apply, nĩna expectea kũkwata nomination, lakini ti ĩnoka kwa ũlaisi nĩkwĩthĩa vanaĩ andũ manene mũno na mena expectea kũvalũka, na pia mena expectea kwĩthĩa nyie no nĩtonye kwĩthĩa katika list ĩsu. So kĩnethĩie na challenge nene na kyamba ũkũmbũa mũno. Jacinda aiweta ĩtina wa livoti kũka ĩsyĩtwa yake ĩtumbĩthĩtw'e kanzetinĩ ta memba mwolooto wa mbunge ya kaunti ya Kitui, kĩnaĩ kĩndũ kya ũsengy'a, vala ũnoosie ĩvuso yĩĩ na kũtũngĩa mũvea mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na ĩndĩ savalĩ ya kũya kĩthito yambĩĩsya. Mwani Jacinta Mary. Yu mbunge ya kaunti ya Kitui ĩkwatwa kũvingũa matukũ 11 vala Jacinda ũkũweta syĩkalo sya mbunge ĩĩ sya mbee akathakya mũtalatala ya kũthĩnĩkĩa mwao wa kĩvo kauntinĩ ya Kitui na mavata ma amwaitũ na amũika, vala ũkũweta kwĩsĩla amemba anyanyae ma mbunge ya kaunti ya Kitui akamakũlya kũkwata mbau mũtalatala ũũ no kana kũtethya ene nthĩ ma wodi yake ya Kĩomo Kyethani. Nũndũ tũnaminie kũya kĩthitũ, twetelete tũvingũe mbunge rasmi, na ngethĩa na mjadala wakwa wa mũno mũno youth na mwaitũ. Nĩkwĩthĩla amwaitũ saa ingĩ nĩtũvinyĩĩawa. Na kĩngĩ nĩ kĩw'ũ. Nĩngeta mjadala wa kĩw'ũ nũndũ wa kwĩthĩa kĩw'ũ nĩ challenge mũno, hasa hasa kwa ward yitũ ya Kĩomo Kyethani. Ĩna thĩna mwingĩ wa kĩw'ũ, na ngeta mjadala na ngũkũlya enzangu, aheshimiwa wenzangu mangwate kw'oko nĩ kana tũvike kũvĩtũkĩthya tũkwate at least borehole kĩla village. Jacinda aimathuthya andũ onthe kwĩyĩtĩkĩla vamwe na wĩa ũla methũkũmaa vamwe na kwĩkĩa kĩthito kũkamanenga ũsũngĩo ũte mĩlilo. Ĩngĩ ĩmatũngĩa mũvea atongoi ma kyama kya Wiper kwondũ wa kũmwoloota e mũsikalĩ mũvaka memba wa mbunge ya kaunti ya Kitui, vala manoonie nũtonya kũthũkũma ta memba wa mbunge ya kaunti ya Kitui. Nĩkwatie nauma vaasa kũthambya kyoo, kũthambya syoo sya kanzũ e mwingĩ sokonĩ, na nĩmwĩsĩ ũla ũndũ andũ ma kũthambya syoo maumangawa, na nĩnĩsĩlĩte mathĩna maingĩ mpaka navika kũlika ta mũsikalĩ wa kanzũ, vala tumangawa na kũlĩlĩngwa na andũ twathi ũmetya koti, na mpaka kũvika nooka vaa Kitui County Assembly ta mũsikalĩ wa mbunge. Nĩka kũthuthya andũ onthe na athũkũmi ala tũnathĩaa namo, ngũmea kana ve vandũ mũndũ ũtũuma. Kĩla kĩvo nĩ kũmwĩkwatya Ngai, kwĩyumya maũndũnĩ. Tũyona ithyonthe no tũtonye. O na kwĩthĩa Jacinda ambĩĩsye ta mũndũ wa kũthesya syoo sya awanda mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kwosany'a koti na mũsikalĩ wa myako ya mbunge, yu nĩ memba wa mbunge ya kaunti ya Kitui, anengetwe kĩanda kya kwĩyaĩa na kũkunĩkĩla ũtũmĩi wa ilovia sya mwene nthĩ wa kaunti ya Kitui. Kwamba ũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa kwona nĩtonya kũtw'ĩka mũtongoi wa Kitui County Assembly, na mũtongoi wa youth, na mũtongoi wa iveti. Ngĩtũngĩa party leader wakwa mũvea mũnene vyũ ũte kĩthimo, nĩkwĩthĩa nũnonie naĩlĩte, aĩlĩte ĩkũmbolota ndw'ĩke mũtongoi wa aka na wa youth katika mbunge ya Kitui County Assembly, mbunge ya Kitui. Nĩw'o mũndũ wĩ woni ndakusaa ngoo, na nĩ kavaa mũminũkĩlyo wa ũndũ kwĩ mwambĩlĩlyo waw'o. Twĩmwendea Jacinda ĩvinda ĩseo ĩthũkũma ene nthĩ ma wodi ya Kĩomo Kyethanĩ kwĩsĩla mbunge ya kaunti ya Kitui. Ndĩlivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũvea Onesmus, na ĩndĩ nĩ ngewa ya ũtũthuthya ithyonthe. Ethĩwa wĩna ndoto, ndũkaeke ndoto yaku yĩse kũkua. Nĩ ũseo ũkaĩkĩĩthya kana nĩweekĩa vitii nĩ kana ĩvikĩĩe na kwĩanĩa. Twamba ũthyũmũa vanini, tũsyokethetye na maũvoo mbeange. Ũteti nĩ kwĩvwavwany'a kana nĩ ũndũ ũmwe na kĩthia na miwa yakyo. Ũsindi wa Susan nĩ ũsindi woo. Nĩ sure kana nĩ ũkũna wĩa mũseo. Siasa nĩwathela. Tiekanie, tikwatanie na tiambĩ ũthũkũma. Wĩse nĩwĩsaa syethĩa kathia mbelete kana nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo. Our ideas carried the day, but our opponents' tactics, they have their way. We have never had such peaceful elections here before, where one goes home happy. Nĩw'o makwata nde mũũnda kana tũkũlye tangi. Wamanya ii, nasyo ii nũsyĩsĩ. Nĩ ĩvinda ya mbee mwalimũ ĩũlũ wa nthĩ, Profesa Mũima kwĩnũkya nĩ mwanafunzi wake. Nake ũkomele katĩkatĩ nũkusasya ĩvula. Sasa ni kufanya kazi. Lakini kwa kwony'a wendo kĩlungunĩ ya kura, nĩtw'ĩke ngavana woo wa kelĩ. Maũvĩndũku ala mekw'o tũtonya ĩtha twauma kĩmbusya tũkalika kĩmboo, kana ngũlĩ syonthe nĩ ũndũ ũmwe, kĩtheka nĩkyo kĩeni. Ruto William Samoei has been duly elected as the president. Haki mwishowe ipatikane so that Kenyans can live happily together. Ours is victory deferred. The figures announced by Mr. Chebukati are null and void. And the whole nonsense of the system has been rendered a nullity. Ũseo nĩ kana vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa vai kyakunda ngũtũme, vai ngũlĩ ĩvosa mũsakwa, mwene nthĩ ekũlĩlw'a makũlyo ala mo. We celebrate all Kenyans, and I pledge and commit that we take Kenya to the next level. I, William Samoei Ruto, the fifth president. Mwĩkyango nĩ mũmbĩwa. Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye na kũmanyĩthya. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, e mwamba na atongoi angĩ ma Azimio Oka nĩmavũthĩĩsya ũneeni wa Mũsumbĩ William Ruto kwĩyoo kĩkalonĩ kya vamwe kya mbunge ya katĩ na ĩla ya Senate, maiweta kana ndaneeneenea maũndũ makonetye ũkwati wa nthĩ ya Kenya na ngalama ya mĩkalĩle. Kalonzo eweta kana ĩvinda ya kũkũnĩa maleve nĩ ĩthelu, na yu nĩ ĩvinda ya Kenya kwona silikalĩ yĩtaana ene nthĩ ala maendeeie na kũvinyĩĩka, vala watũla mũtĩ silikalĩ ya Ruto kwa kwĩlingya manoseleile silikalĩ ũkwati wa Kenya wĩ mwanangĩku vyũ. Benjamin Mwaka nũkũelesya. Ateti mũlengonĩ wa Azimio One Kenya nĩmaweta yu ũtongoi wa President William Ruto no ũendeesyo wa silikalĩ mbĩtu ya Jubilee na ĩla ĩnesie kwĩkala kĩvĩlanĩ myaka 10. Matongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, nĩmaweta o ta ũndũ kwailye Jubilee ĩlika ũtongoinĩ kwa ĩvinda ya mbee, mũtuo wa mawatho maingĩ matesa ũthũkũmĩthw'a na kwoneka now'o yu wambĩĩie na ũendeew'e nĩ silikalĩ ĩĩ mbya ya President William Ruto. The Ruto administration has promised itself into power by exploiting the sorry economic hardships facing our people with the use of the hustler narrative that has assured us of paradise. Kenyans will remember the days of computers, computers for every child. Albeit it is also pertinent to remind ourselves that this regime is a continuation of the previous, sharing both their successes and their failures. It is now our duty to remind this administration of their campaign promises. Actions speak louder than words, as they say. It can never be promises after promises after promises. Mr. Speakers! Kalonzo nũweta ũneeni wa President Ruto wa ĩoo mbee wa mbunge syelĩ, ona kwa vanini ũineeneenea ĩũlũ wa mathĩna mũkũlĩ ala yu mekumbĩlĩte nthĩ ĩĩ ta ũndũ wa kwaĩlya ũkwati wa nthĩ, kũtheesya mathooa ma mbaa, malĩu na mauta, na kwoou ona ũinaĩ na vata kwa ene nthĩ. Short as it may have been, it failed to address pertinent issues regarding the state of our economy and the national standard of living. Ngwatanĩo ya Azimio One Kenya yĩleana na maũsũngĩo ma kĩvĩla kya ũsumbĩ vamwe na ũtw'ĩo wa Supreme Court nĩyawetie na nĩwetete thĩ na mũĩkĩĩo ũnyuvani ũũ mũnene mũvĩtu waĩ na ũw'o na wĩthĩanu na kana President Ruto ndaasinda kura ii kwa nzĩa ya aki. The deficiencies that exist within the judicial and electoral systems needs to be immediately addressed. I joined parliament when it was the fifth edition. So I lived through the fifth edition, the sixth edition, the seventh edition, the eighth edition, the ninth edition, the 10th edition. So if you want to know how to win elections, please talk to me. O ĩngĩ, Kalonzo nĩwaweta mawatho ma kampeini ala silikalĩ ya oyu yĩendee kũthũkũmĩthya, vamwe na amwe meũ ala ĩkwenda ĩvikĩe kũkwatwa mbau nĩ mbunge no kana maendeee ti ma kũĩkĩĩka, nĩ ma ũseleke. Yu Azimio yĩenda o na maminista aingĩ ala President Ruto ũnatangasie kyumwanĩ kĩĩ matambĩte kũvika mbee wa mbunge no kana kũthũimwa amwe moo mavetangwe kumana kwĩthĩwa me na masola maingĩ ma kĩmĩtuo na ũtongoi. Just like there was the rush to subsidize fertilizer on the 19th of September 2022, the same urgency should have first and foremost been applied to the rapidly rising cost of living. We also question how this fertilizer was procured, when it was procured, and where it was sourced from. The Ruto administration's initiative of utilizing savings for development instead of borrowing is another camouflaged promissory note. To realize the 300 billion shillings from this year's budget is extremely ambitious. The Ruto administration unveiled their choices of cabinet secretaries. Of the total number, only seven women were named, contrary to the campaign promise of a 50-50 cabinet. Moreover, the selection of cabinet secretaries, some of whom have amazingly, amazingly active criminal cases, is unquestionable. What are you asking our parliamentarians to do? Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũndĩnĩ Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũsumbĩ William Ruto nĩwatumbĩthya ĩthangũnĩ ya silikalĩ nzama ĩla ĩkwĩthĩwa ĩithiana walan'yo wa kĩsomo kya CBC na kũnengane mawendekethyo nzikayonĩ sya kũkyaĩlya na kũmina mũaanĩko ũla ũendee ũkũsĩĩwa katĩkatĩ wa ene ianda maũndũnĩ ma kĩsomo. Nzama ĩĩ yĩ mwanya yĩũngamĩwa nĩ Professor Raphael Munavo na yĩna amemba angĩ 41 na aandĩki mũonza ala wĩa woo mũnene ũkwĩthĩwa kũthiana kĩsomo kĩĩ na kũnengane mawonzu na maũseo makyo, o ũndũ ũmwe na mawendekethyo kuma kwa ene nthĩ na ene ianda maũndũnĩ ma kĩsomo. Tũisonga na mbee nĩ kana mũvea wa ũthũkũmi wa mũsyĩ wa Ilovi kana Nairobi Metropolitan Services, NMS, nĩwatũnga ũthũkũmi wa mĩvea ĩna ũla wanengeleeilw'e kwĩ mwainĩ wa katatũ mwakanĩ wa 2020 nĩ mũsumbĩ ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta kwa silikalĩ ya kaunti ya Ilovi. Aineena kyathĩnĩ kĩĩ, ngavana wa Ilovi Johnson Sakaja nĩwaweta kana nũkũĩkĩĩthya athũkũmi onthe ala me ungu wa NMS nĩmalika myanyanĩ kĩvathũkany'o ya silikalĩ ya kaunti yake, vala nake ũla aũngamĩe NMS, Mohamed Badi, waelesya ũtanu wake nĩ kwona mawalyũku ala maneekie mũsyĩnĩ wa Ilovi. Victor Mũuo nĩwatũmbanĩsya livoti ĩĩ. Mũvea wa kumya ũthũkũmi kauntinĩ ya Ilovi, NMS, nĩwaũngamya ũthũkũmi waw'o kauntinĩ ĩsu kwa usũu kwĩ ũmũnthĩ. Ngavana wa kaunti ĩsu Johnson Sakaja na director mũnene na ũla ũtwĩe aũngamĩe mũvea ũũ Lieutenant General Mohamed Badi nĩmeekĩanĩa saii wĩw'ano wa mũvea ũũ kũũngamĩa ũthũkũmi waw'o kauntinĩ ĩsu, kyathĩ kĩla kyatwaĩĩw'a mwakonĩ wa City Hall kũu kauntinĩ ĩsu ya Ilovi. Sakaja yu eĩthĩwa aũngamĩe kwa usũu ũthũkũmi wa maũndũ ma ũiiti, ũkui, na mĩthũkũmĩle yonthe ya maendeeo kauntinĩ ĩsu. Ngavana ũũ ĩngĩ aimatũngĩa mũvea atongoi ma mũvea ũũ aweta kana ũthũkũmi woo nũkethĩawa ũyendeka kuma ĩvinda kũthi yĩla yĩngĩ. Nake Badi aineena, nĩwaelesya ũtanu wake kũthũkũma ekali ma kaunti ya Ilovi kwa ilungu ya myaka 2 atongoesye mũvea ũũ ĩtina wa kũnengelelw'a ũthũkũmi nĩ ngavana wa tene Mike Sonko, ũla wavetangiwe kĩvĩlanĩ kĩĩ nĩ amemba ma mbunge ya kaunti ĩsu. Kyathĩ kĩĩ na kĩla kyatwaĩw'a State House mũsyĩnĩ wa Ilovi, o ta ũu nĩkĩvikĩtwe nĩ mũsumbĩ wa tene Uhuru Kenyatta, Eugene Wamalwa, na ũla nĩ minista mũveanĩ wa silikalĩ, o ũndũ ũmwe na ndongoi ingĩ kĩvathũkany'o. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo, nyie nĩtawa Victor Mũuo wa Sila. Maovisa ma ũiiti kĩsikĩonĩ kya meli kya Mombasa na kĩwanzanĩ kya ndeke kya Moi nĩmaendee na kwĩkala me ngũnũ ĩtina wa mũvea wa ũiiti kũweta Mombasa katĩ wa kaunti 20 ila syĩ mũisyonĩ wa ũwau ũũ kumana na malelũ ala ngalĩ sya kuma nthĩ mũtũi ya Uganda itambũkĩlaa. Ũũ wĩũka kavindanĩ kala kwĩ na mũaanĩko ĩũlũ wa ũndũ silikalĩ yũmbanĩtye kũsiĩĩa ũwau ũũ, na mũndũ ũmwe aiwetwa kwoneka ena mawonany'o ma ũwau kũya kaunti ya Kakamega ĩtina wa kũtambũka ngalĩkonĩ ya umĩlonĩ wa sua wa nthĩ mũtũi ya Uganda. Josephat Mũsyĩmi nũkũelesya. Maovisa ma ũiiti nthĩnĩ wa port ya Mombasa na kĩwanza kĩnene kya ũkui wa ndeke kya Moi International Airport yu nĩmevangĩte nesa kũkitana na ũwau wĩ mũisyo wa Ebola nĩ ĩtina wa kaunti ya Mombasa kũwetwa ta ĩmwe katĩ wa kaunti 20 vaa Kenya ila syĩ mũisyo wa kwĩkumbũla nĩ Ebola, nĩkwĩthĩwa kaunti ĩĩ yĩ vakuvĩ na port na vala andũ aingĩ kuma nthĩ sya nza mavulanaa maita maingĩ. Mũvea wa ũiiti kauntinĩ ĩĩ ya Mombasa nĩeleisye kana nthĩ ya Kenya na Uganda kwĩthĩwa me atũi me mũisyo mũnene wa kwĩkumbũla nĩ ũwau. Mombasa ni mojawapo ya wale counties ama counties ambazo ziliwekwa on alert kwa sababu tuko na port, tuko na airport, tuko na buses ambazo zinakuja. Kwa hivyo tulikutana jana kama stakeholders, tukae chini tuweke what we call contingency plan ya kuhakikisha kuwa tukipata kesi yoyote ya Ebola ama any suspected case, tuna respond na tuna isolate. Kwa hivyo tulikaa jana, tuka develop a plan on communication, tuka develop a plan on response wakati kesi imekuwa suspected either from the community ama airport ama port ama from any other place, ni nani anapigiwa simu na ni timu gani. Leo hii kuna timu ya kwanza tunaita team A ambao wanafanyiwa training, on how to respond and how to collect sample. Tunajua Ebola ni tofauti na COVID, they are highly contagious, yes, but Ebola is more contagious. Kwa hivyo ni muhimu sana tuhakikishe kuwa kuna zile protectives ambazo tuko nazo. Tunashukuru, wakati COVID ilikuja tulipata kununua nyingi, so tumedistribute kwa sub counties. Tuna train the health workers jinsi wanavyofaa kuvaa na kutoa zile protective gears, na tume isolate, tume identify this facility as mahali ambapo tukipata case tunatoa mgonjwa from the place, tunakuja tuna isolate. Maanake kwa sababu ile the reason why hatuwezi tumia Coast General ni kwa sababu ina wards mingi na ina watu wengi sana wanaingia pale. Kwa hivyo tukipeleka mgonjwa pale Coast General, tuna chanzo nyingi sana ya kuexpose more people. That's why tumetafuta facility ambayo iko na perimeter wall, ambayo iko isolated, it's not very near, hakuna watu wengi sana, traffic kubwa ambayo inaweza kuja. Na hii facility huwa inatusaidia hata wakati tuko na outbreak ya cholera, tunaitumia kama the facility for isolation. Task force ambayo tuko nao hapa, subcommittee ya health ambayo iliwekwa na His Excellency the Governor, one of the recommendations tunataka kukuja nayo ni county kukuwa na a set aside isolation facility. Itatusaidia kwa management ya multi-drug resistant tuberculosis ambazo tuko nazo kwa county, wale ambao wanahitaji kulazwa hospitalini. Itatusaidia wakati tuko na outbreak ya cholera, na itatusaidia pia wakati tuko na magonjwa kama haya sasa ya Ebola na menginezo, such that tuache ile ku interrupt services, ile tunafunga facility to respond to an emergency. Hamasisho ambayo tunaambia wakazi ni kuwa through our communication team, tuko na zile materials ambazo tunaenda kushare through our communication office, kuambia zile nini dalili za Ebola. Ukisuspect, wa kawaida watu wana panic. Ovisa wa ũima wa mwĩĩ kaũndĩnĩ ĩsu ya Mombasa, Mwandu Pauline Ongonga, nĩwaeleisye kana nĩmevangie nesa na kwĩkĩa mĩvango mĩseo na maovisa ma port ya Mombasa nzikaĩonĩ sya kũkitana na kĩko kyonthe kĩla kĩtonya kumĩla. Ĩngĩ, Pauline nĩwaelesya kana silikalĩ ĩsu ya kaũndĩ ya Mombasa nĩyũw'ĩte syĩndũ ila syaĩle sya mbaa ũiiti, o ũndũ ũmwe na kũvundĩsya maovisa me kĩvathũkany'o maũndũ ala maĩlĩte nĩ kwĩka kũtetheesya mũwau wa Ebola, o ũndũ ũmwe na kũseũvya kũndũ kwĩ mwanya kũla awau ma Ebola makatetheeaw'a. Ũũ wĩũka kavindanĩ kala kwĩna mũaanĩko katĩ wa mũvĩa wa ũiiti na ngwatanĩo sya maovisa ma ũiiti ĩũlũ wa kwĩyũmbanĩsya kũkitana na ũwau ũũ wa Ebola, na vala mũndũ ũmwe ũendeeye kwĩkĩwa ũkunĩkĩli ĩtina wa kwonany'a ndalili sya ũwau ũũ wa Ebola kaũndĩnĩ ya Kakamega, ĩtina wake kũtambũka nthĩ mũtũi ya Uganda. Josephat Mũsyĩmi, Vilingi wa Maũvoo. That as a contact. Amemba ma ngwatanĩo ya aĩmi na ene nthĩ ma mĩkululo Makĩndũ kaũntĩnĩ ya Makueni nĩmakũlya silikalĩ nene yĩ ngwatanĩo na ĩla ya kaũntĩ ya Makueni ĩlikĩlĩle katĩ na kwosa matambya ma mĩtũkĩ kũmina ngusanĩsyo sya ũũngamĩi wa kĩtheka kĩla ene nthĩ aa manengiwe lingĩlia wa kũkĩmesya nĩ koti mwakanĩ wa 2019, na kĩla oyu kĩsyoketwe mokonĩ ma amwe moo. Maineenea ũmbanonĩ wa kĩla kyumwa ũla watwaĩĩw'e sokonĩ wa mĩkululo, amemba aa nĩmatũla mũtĩ mwene kĩvĩla woo Ndũlũ Kĩangi kumana na ĩtambya yake ya kũema na valũa wa kĩtheka kĩu, kĩla amemba aa maweta mena wia kana nĩkĩthĩĩtwe kĩendee kũthoow'a ũtee na wĩtĩkĩlano ũla meekĩie wa kũũngamya ĩtambya yĩu mwakanĩ wa 2020. Ken Mũlinge na livoti ĩĩ. Nĩ nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ kĩla kyaĩte vamwe mbee wa amemba 100 ma ngwatanĩo ĩĩ ya ene nthĩ na aĩmi ma kĩtheka kĩĩ kya mĩkululo, vala ene nthĩ aa makũlya ĩtambya ya mĩtũkĩ kwoswa nĩ silikalĩ kũmina thĩna ũũ wa ngusanĩsyo sya kĩtheka kĩĩ kya eka 42,000. Ngusanĩsyo na ila siendee na kũosya nzikayo sya ene nthĩ na aĩmi aa sya kwĩyendeesya. Ũũ ĩtina wamo kũsinda ĩkoani ĩla yaĩ kotinĩ na kũnewa lingĩlĩa wa kũmesya kĩtheka kĩĩ mwakanĩ wa 2019. Hii shamba yetu vile ilivyo, ilitolewa title, na title iko mikononi mwa Benedict Mutuku Ndulu katika family ya Ndulu Kiangi. Na ndipo tunauliza county commissioner County gavana na county commissioner watuchukulie title yetu kutoka mikononi mwa mnyanyasaji. Vala memba aa ala mekomanĩte me ala mevathũlile kuma nzamanĩ ĩla yongamĩe kĩtheka kĩĩ ĩtina wa ũtwi ũũ wa koti kumana na kĩla meũweta ta vataĩ na ũtongoi mwaĩlu. Ene nthĩ aa maweta kwa kavinda yu ta methĩĩtwe mayĩkala na wia wa kũvenwa itheka ii matw'ĩlĩtwe kavindanĩ kala mevetanga kũtwaĩsya maũndũ moo ma kĩla mũthenya na itheka ii kũtewa amemba angĩ. Zaidi ya hapa sisi ni kama tuko jela. Ukishaondoka hivi kwenda kusaka pituo zako huko nje, shamba yako imeenda. Wakati ulikuwa unajiandikisha kwa kupewa shamba, uliambiwa nenda ukakae kwako, hukuambiwa kwamba kwako ni kwa mwenzako. Ĩla methĩie nĩtũtumie ndũũ na Amasai, na twambĩĩa ũvoya na mũnyũ, mambĩĩa ũta ila itheka sitũ. Nĩw'o kana tiw'o? Mambĩĩa ũta ila itheka sitũ. Makoka methĩa nĩnathi kuta kĩw'ũ. Mayũka maiya mũndũ akavaa no ikatĩĩa. Na no vatonyeka makethĩwa maimatetheesya kũa kyaũ? Mavati. Vala yu meũkũlya silikalĩ ĩla nene yĩ ngwatanĩo na ĩla ya kaunti ya Makueni kũlikĩla katĩ na kũete mũvangi wa itheka kũmina ngusanĩsyo ii. Ngusanĩsyo nĩ ila itiĩte aingĩ mena wia kumana na kwongelwa kwa amemba ma kĩtheka kĩĩ, kĩtheka na kĩla kĩendee na kũtw'ĩka ng'alata kumana na namba nene ya indo ila inathũkiw'e kĩthekanĩ kĩĩ vataingwa mĩvango mĩthĩanu. Shida ya Mĩkũlũlo ni mashamba. Mambo ya kampuni iliisha. Kwa hivyo kile tunahitaji ni survey, kila mtu ajenge kwake, develop shamba yake, na mambo ya shida ya uongozi wa fulani fulani na fulani fulani uishe, tutakuwa tumemalizana nayo. Kĩla tũkwenda kĩkĩwe vitii mũno, mũsakũano wa kambuni members nĩsyo isakũanaa. Nĩsyo isakũanaa. Twĩenda kĩvetwe kĩĩ kĩũngamĩwe nĩ ngavana, tũke twĩtwe members, tũke tũsakũane, nĩ kana kĩndũ kĩĩ kĩlike nyũmba. Nũndũ andũ aa tũsakũanaa ala matatonyeka. Ĩtina wa ũtwi wa mũthya wa koti wa mwaka wa 2019 kũkonya kĩtheka kĩĩ, vaĩ amemba 7,000 kĩkundinĩ kĩĩ, na vala mwakanĩ wa 2020 amemba aa mew'anie kũvingĩa ĩseso ya andũ angĩ kwĩyandĩkĩthya ta amemba ma ngwatanĩo ĩĩ, na ĩndĩ kĩtheka kĩĩ kũanĩw'a amemba aa 7,000, na vala kĩla ũmwe waĩle kũkwata eka 20. Ĩndĩ meweta ũtongoi ũla waĩ vo ta waendie ũvathũkanu na wĩw'ano ũũ. Ngĩlivoti ya Mũtongoi TV kuma Mĩkũlũlo ĩla yĩ Makĩndũnĩ kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na mathaũnĩ nĩ kana kĩlavu kya Nairobi City Stars nĩkĩtandĩkie Kariobangi Sharks ĩtina wa kũemanwa draw ya mbao 2 kwa 2 na kũlasimĩka kũthi penalties ĩla maumie 3 kwa 2 maithaũkĩa kwĩyo kĩwanzanĩ kya Kasarani Annex mũsyĩnĩ wa Ilovi masindanonĩ ma kĩkombe kya Elite. Nayo Kenya Police ĩtandĩkie Bidco FC mbao 1 kwa vathei, vala meĩkwatya kũkomana ũnĩ na City Stars nthĩnĩ wa finals, na mũsindi kwĩthĩwa ayĩnũkya kĩmanza kya silingi milioni 1. Apiga kwa mguu wa kushoto kumtafuta Reagan Otieno, touch yake ya kwanza, golden touch, kwenda kupatia uongozi Kenya Police. Goli la mapema kabisa, goli lake la kwanza katika mapambano haya ya Elite Pre-Season Cup. Alimwandalia pasi nzuri Duke Abuya na kutia mguu wa kichwa kwenda kupiga side netting pale. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu nũtũngĩa mũvea mũsyaĩĩsya nũndũ wa kwĩtha watambania naitũ. Twĩthĩane ĩngĩ saa 3:30 tũmanyĩthya maũvoo aa na ĩngĩ kwa ũliku. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda atwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Kwa oyu, tiwa nesa.